Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır kış ayları gelmişken bir şömine yapmak istedim. Bunun için yine tabii ki çöpten bulduğum köpükleri kullanacağım. Bunları birisi galiba beyaz eşya almış ve atmış. Ben de aklıma bir anda bunu yapmak geldi. Şöminenin ana temeli bu köpükler ama dış cephesi için özel strafor aldım, taş desenli. Onları üzerine monte edeceğim. Gelin hep beraber yapalım. Öncelikle ana çerçevenin arkasını kapatmam gerekiyordu. O yüzden kartonla arkasını kapattım. Onun eşitliğinde bir parça kestim ve yapıştırdım. Daha sonra evin köşesinde olmasını istediğim için, yani odanın, oranın ölçülerine göre bir köşe hazırladım. Ben bu Akfix'in silikonize mastiğini aldım yapıştırmak için. Arkadaşlar aslında çok aman aman faydalandım diyemem. Çünkü tutunma şeyi biraz düşük. Aslında Nalbur onu önermişti ama ben önermiyorum size. Daha sonra ben sıvı silikon kullandım. Bu aldığım strafor taş desenli tane olarak satılıyor. Ben uygulamasını size göstereyim. Aralarda tutmayan yerlerde ben bunun aynısının silikonunu kullandım. Bu hani yerde parkelerin ara şeylerini yapıştırmak için kullandığımız oluyor ya, yine bu makineyle olan. Onu da kullandım gerekli yerlerde. Ama siz bunu da kullanabilirsiniz. Çok silikon sıkmayın. Çünkü straforu eritiyor. Onu da dipnot düşeyim. Evet, bu şekilde etrafını, her yerini kapladım. Görünebilecek bütün her yeri. Çok da muntazam oldum. Sonra bu çok beyaz geldi gözüme. İstemedim o kadar beyaz olmasını. Elimde kırmızı boyam vardır için. Bir de Sadens'in daha önce biliyorsunuz bir mobilya boyamıştım. Ondan kalan bir eskitme boyası vardı. Onunla iki rengi karıştırdım ve uyguladım. Öncelikle böyle ince bir fırça kullandım. Çok taşmasın, aralara geçmesin diye. Ama arkadaşlar böyle bitmiyor gerçekten. İnsanın omuzları ağrıyor. O yüzden daha sonra büyük fırçaya geçtim. Siz hangi türlü isterseniz, hangisi kolayınıza gelirse onu kullanabilirsiniz. Bu da kullandığım diğer büyük fırça. Aralarda değebiliyor. İsterseniz beyaz boyayla geçebilirsiniz. Ama ben öyle bıraktım. Görüntüsü beni hiç rahatsız etmedi. Daha doğal durduğuna inanıyorum. Bu şekilde bütün araları beyaz bırakmak kaydıyla boyadım. Üstten vernikle geçebilirsiniz ama ben geçmedim. Gerek duymadım. Kaba taslak bitmiş hali böyle oldu. Üstüne de uygulayacaktım ama daha sonra üstüne ahşap görünümlü bir parça koymayı düşündüm. O yüzden o parçayı da bu şekilde boyadım. Bu dışarıda bulduğum köpük olduğu için biraz daha dayanıksızdı. O yüzden fırçayla boyanmadı. Köpüğü parçalamaya başladı. O yüzden sünger yardımıyla üzerinden geçtim. Buna başka bir şey uygulayamazsınız. İşte budaktır falan kaldırmaz yani. Direkt bu şekilde eskitme yapabilirsiniz. Eskitme boyasının içine yine geç kuruması için o kendi solüsyonundan döktüm. O yüzden rahatlıkla uyguladım. Evet, şöminem bitti. Bu şekilde oldu. Şimdi süsleme kısmına geldi. Kendi zevkime göre süsledim. Daha sonra da yanına bir ağaç yaptım. Ağaç videomda bir önceki videoda, onu da seyredebilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Eğer beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı bir yıl diliyorum. İnşallah 2021 2020'yi aratmaz. Mutlu kalın, hoşça kalın.